tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo nqaij zoo tawv zoo siab zoo plawv thiab zoo tsaj zoo thawv. Kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo tsheb zoo ntsws zoo siab zoo ntsws thiab zoo tsaj zoo pw. Leej twg muaj hom mob no, kav tsij tuaj kuv kho tsis kov kawg zoo. Kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo nqaij zoo tawv zoo siab zoo plawv thiab zoo tsaj zoo thawv. Zoo nkaus li kuv twb yuav paub na, tus niam tais ntawd na. Zoo li kuv twb yuav paub sub tiag na. Nco tsis zoo li lawm ne, yog tiam twg ne, zoo nkaus kuv yuav paub na. Mus xav ko. Tsis kov kawg zoo. Koj muag tshuaj dab tsi os poj cuag? Cov no es yog tshuaj tawv nroj, cov tshuaj es nce tsis nqes. Ua los, kuv tsis xav tau cov nce tsis nqes os, kuv xav tau cov es nqes tsis nce xwb os. Ho yuav luag tej tsuas xav tau cov tshuaj es nce tsis nqes xwb es cas koj xav tau cov tshuaj nqes tsis nce na? Es kuv twb tsis muaj chaw nce li lawm ne. Yog li pab kuv yuav es mam nrhiav chaw koj nce. Puas muaj tiag na poj cuag? Zoo nkaus li kuv twb yuav paub koj sub na. Koj puas yog kuv tus niam tais Maiv Muas es 30 xyoo nram ntej ub na? Yog mas, es koj yog leej twg ne? Zoo li kuv twb yuav paub koj thiab. Xav seb koj puas paub kuv mas. Koj hais li. Maiv Muas, hmo no koj niam thiab koj txiv tsis nyob lawm, kuv niam kuv txiv twb tsis nyob lawm thiab, es hmo no koj nrog kuv pw yom? Tsis tau si na, kuv niam kuv txiv nkawd tias yus yog ib tug ntxhais kom yus txim txiaj, txhob mus puag hluas nraug pw, cia hluas nraug tuaj puag yus pw xwb no hos. Kuv niam kuv txiv kuj hais li ntawd ib yam mas, kom yog tub kom txim txiaj txhob mus puag nkauj pw, cia nkauj tuaj puag yus pw xwb. Los li ntawd thiab, ib ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiab koj niam koj txiv twb tsis nyob ces wb kuj nyiag kev tuaj sib puag pw mas. Yog li ntawd ces koj kuj tuaj nrog kuv pw ua ntej, ces lwm hmo kuv tuaj nrog koj pw. Koj tuaj nrog kuv pw ua ntej. Yog li ntawd ces wb kuj ua thiab, yog kuv yeej ces koj tuaj nrog kuv pw yom, yog koj yeej ces kuv tuaj nrog koj pw, yog wb yam ces wb mus pw ua ke yom. Koj hais li koj puas yog Sim Nab na? Yog los mas. Zoo siab rov qab tau sib ntsib os. Niam poj cuag los twg na? Koj tus niam poj cuag ces twb sau nra mus puag pem Tuam Tshoj puag pem Paj Tawg Lag ntev os, tau 10 tawm xyoo os. Pab koj tu siab os, yog li ntawd ces pab kuv yuav tshuaj, kuv mam nrhiav chaw koj nce os. Koj cuag lawv twb pais pem Suav tau ob peb xyoos no thiab. Los, yog li ces txhais tau hais tias koj yog kuv tus niam tais Maiv Muas lawm lauj puas yog? Ntuj, cas ntev ua luaj no kuv mam pom koj poj cuag. Yog li ces kuv mam pab koj muag. Kuv pab koj muag tas no ces wb mus nrhiav chaw nce thiab, thiaj tau nyiaj mus ua hniav rau koj yom. Ua li mas. Pab kuv muag thiaj tau nyiaj mus ua hniav thiab mam muab me koj saib mam nrhiav chaw koj nce. Los, ua li na, nco ntsoov os, kuv mam pab ua khawv koob seb puas muaj neeg los pab wb yuav yom. Cov twj neeb rau no rau na. Kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo nqaij zoo tawv zoo siab zoo plawv thiab zoo tsaj zoo nthawv. Kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo ntsej zoo ntsws zoo siab zoo ntsws thiab zoo tsaj zoo pw. Leej twg muaj ho mob no, kav tsij tuaj kuv kho ces koj kawg zoo. Kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo nqaij zoo tawv zoo siab zoo plawv thiab zoo tsaj zoo nthawv. Kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo zoo, kuv muaj tshuaj zoo ntsej zoo ntsws zoo siab zoo ntsws thiab zoo tsaj zoo pw. Leej twg muaj ho mob no, kav tsij tuaj kuv kho ces koj kawg zoo. Neb muag tshuaj los niam tais? Pab yuav tshuaj. Es neb puas muaj cov tshuaj es nce tsis nqis na? Cov tshuaj nce tsis nqis na. Yog niam tais, kuv thaub ces zoo yam li tej niag phaw twm laus es noj zaub mos xwb os. Li ntawd ces yuav cov no mas, cov no tshuaj tawv nruj, tshuaj nce tsis nqis ntag. Los, puas zoo tiag os? Yog zoo tiag ces kuv xav yuav kawg tiag. Cov ko mas zoo zoo li os me ntxhais os. Los, niam txiv twb sim lawm na, zoo kawg nkaus li na. Yog li ces kuv yuav kom tas, kuv yuav kom tas nrho cov no seb raug li cas. Ua tsaug na me ntxhais na. Neb muaj tshuaj los yawg? Muaj tshuaj kawg me tub, pab yuav tshuaj. Tshuaj zoo dab tsi na? Zoo puas tsav puas yam na me tub. Es qhov no tshuaj zoo dab tsi os txiv? Cov no ces yog cov tshuaj uas zoo coj khaub ncaws liab. Coj khaub ncaws liab los? Ib yam tias cov poj niam coj khaub ncaws liab nyuaj nyuaj ces haus cov no ces coj yooj yim na. Ib yam niag liab ploog no ne? Yav no mas yog cov tshuaj zoo coj khaub ncaws txho. Coj khaub ncaws txho cas mas? Khaub ncaws txho ces ib yam peb cov txiv neej na, coj khaub ncaws los yog loos pas cas khw txhua txhua hmo nyuaj nyuaj na, es pheej nqis tsis tau na, ces coj mus rhaub haus ces coj khaub ncaws txho yooj yim na. Los, puas zoo tiag mas? Zoo tiag ho yog tais yog. Es neb puas muaj cov tshuaj nce tsis nqis na yawg thiab pog? Tshuaj nce tsis nqis ces yog cov no tub. Cov no ntag los? Tsau cawv nyob no lawv yuav tas ces yuav cov no koj mam coj mus tsau. Los, xav tau tiag. Me tub, koj tseem hluas hluas li cas koj xav tau cov tshuaj nce tsis nqis na? Yog twb yog tias kuv muaj ntau ntau lub chaw nce kuv thiaj li npaj na. Es koj muaj pes tsawg lub chaw nce na? Kuv muaj xya lub diam yawg. Xya lub diam. Es sau vas xaum vas thiv thiab txhob khwv khwv thiaj tsis mob laug ib yam li yawg os me tub. Yawg, yus so ces tej company no yog yus so yus tsis ua lwm ces nyiaj tu ces thiaj tsis tau so xwb. Li ntawd puas yog? Xab maim no nej cov hluas siv zog khwv kawg na yom. Yog xab maim no kawg, koj so kiag ces lag luam tu li ntag. Yog li ces poj cuag seb tub yuav pes tsawg. Tsis muaj nyiaj thiab ces tsis paub tias neb muaj tshuaj qhov no ces tuaj mus dhau kev pom xwb ces yuav ob pob xwb na. Ib pob li cas pog? Ob pob ces 10 phav tab sis mas ob pob 7 phav koj xwb os tub. Los ntawd mas muaj nyiaj thiab ces nyiaj tag nrho qhov niag no ces muaj 7 phav kij kiag no thiab ces muab rau neb. Pais, pais yawg. Tau nyiaj lawm tiag yog, nyiaj mus koj cov hniav lawm na, me niam poj cuag na. Sau koj cov khoom mus tsev os, tau nyiaj lawm. Sib ncaim tas no koj muaj pes tsawg txwm tub nyab ntshe vauv es koj mus ua neej zoo cas na. Poj cuag, kuv ces twb mus ciam yawg koob es niaj hnub niaj hnub zov tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv pawg qa lug, tsis tau tes mus qhov twg kiag li os. Cuag koj thiab kuv ces zoo ib yam xwb os. Los hnub no tseem yog kuv dag hais tias tuaj mus ua neeb saib phauj no kuv thiaj tau tawm tuaj xwb ho. Cuag koj tswv yim tseem zoo li thaum ub ntag yom. Tsis los mas xav txog tej niag qub pob kws lwj es thiaj txhob txwm ntxeem txoj sia tuaj mus xwb ho. Ntev tas no mam sib ntsib wb mus saib peb tsev ib zaug. Tab sis pais txog pem tsev rhaub quab zaub noj lawm. Ua li kiag na. Poj cuag, ntev tas no mam li tau ua nkauj nraug zaum ob ib zaug, koj tsis xav dab tsi no tos wb tham ib teg tso yom. Poj cuag, kuv xav tias mus txog pem tsev los me nyuam coob coob, me nyuam xeeb ntxwv coob coob tsis zoo rhaub quab zaub noj, es cia wb rhaub quab zaub noj ib teg no tso yom. Laus tas lawm, ua tej ntawd txaj txaj muag li os cuag. Ua kiag mas koj xav txog wb 30 xyoo nram ntej ub mas yom. Ua kuv laj poj saib ob niag nkauj hluas nraug laus no na, ces los ua tug xu siab ntsuav no thiab tiag. Yog yog. Noj saib cov laus no dhau. Ob niag tsov tom no cas qaug qav tas li lawm, niam los qaug txiv los qaug li. Cuag, peb lub tsev yog lub no. Os, nej lub tsev yog lub no los? Zoo kawg los mas niam poj cuag. Es zaum no tos muab koj lub hnab rau kuv es mus rhaub zaub tau kuv mam tuaj hais koj mus noj mov. Ua li ntawd os. Cuag, ua cas es tuaj hu mus noj mov xwb es ceeb tas li ko na? Rhaub tau zaub lawm es mus hauv tsev noj mov. Los, rhaub tau lawm los, mam li mus mas. Cuag, zaum noj mov. Zoo kawg los mas. Sab kawg tshaib plab kawg tiag. Muab lub nruas cia tso, wb mam noj mov. Es cov no yog cov nyiaj qub zaub es tag kis no peb noj tsis tag ntawd es kuv tuaj mus muag tshuaj lawm, lam muab rhaub wb lam noj. Niam poj cuag, kuv xav tias koj rhaub qub zaub rau wb noj no ces rhaub li 30 xyoo nram ntej ub no, es yog li no xwb los? Ua yuav cuag, xu siab dhau los laus laus lawm es noj tej no xwb os, tej ntawd ces txhob hais txog lawm. Yog koj tsis kam rhaub no ces kuv yuav mus caum koj tus niam poj cuag nyob pem Paj Tawg Lag es koj mam nyob ib leeg os. Es txhob mus cia kuv nyob ib leeg mas. Niam poj cuag, yog hais tias hauv tsev no muaj muaj tib neeg muaj muaj xeeb ntxwv es cia tag kis es kuv mam tuaj tos koj es wb mus pem tej qhov chaw uas tsis muaj tib neeg nyob es wb mam mus rhaub qub zaub noj yom. Ua li mas cuag, kav tsij noj mov es tag kis wb mam pais os. Nag hmo niag yawg cuas hais li es yuav mus los tsis mus ne? Niam poj cuag, koj npaj tau lawm los? Tuaj los yawg cuas. Yog koj npaj tau lawm no ces mus wb mus. Tau lawm os. Niam poj cuag, ua li cas rov qab tuaj txog nej rooj teb no niam kho siab qas zim xwb. Nco nco txog yav ntuj thaum ub es wb tuaj ua si tej niag roob no es wb mus ncig pem tej roob pem mas niam hnov me tsub nywj tswb twm nrov qas nroog, kho siab kawg nkaus li os. Ua cas tseem nres puag tid lawm thiab tsis tuaj lawm thiab ne? Niam poj cuag, ua cas koj ho tsis tuaj? Niam poj cuag no yog ua li cas lawm tiag ne? Niam poj cuag, ua li cas koj ho tsis mus na? Cuas, ib ntus no kuv cov me nyuam tseem txom txom nyem thiab kuv tseem xav pab lawv zov me nyuam, kuv tsis tau xav mus. Os, mus ib nyuag hnub xwb los mas poj cuag. Es koj twb tias mus qhov chaw tsis muaj tib neeg nyob no ne. Es kuv xav tias yog mus dab teb no kuv thiaj tsis xav mus Cuas. Tsis yog, poj cuag, koj nkag siab yuam kev lawm. Kuv hais tias kom wb mus qhov chaw es tsis muaj tib neeg pom no xwb os. Los li ntawd mas. Li ntawd ces wb mus. Niam poj cuag, ntev ntev tau 30 tawm xyoo lawm, es koj puas tseem nco tau wb kev plees nkauj nraum yav tag dhau los thiab os? Kuv tseem nco ntsoov ho Cuas. Koj tseem nco tau txhua yam thiab los? Os, yog li ntawd ces kuv txhiaj koj txhais yom. Nyob rau pem roob muaj ib lub qhov tsua, tsis nkag mus mas tsis nplua, yim nkag mus yim nplua, nkag mus nkag los tawm kua, yog dab tsi? Twb tsis nim yog li ntawd los, nkag mus nkag los nqus kua no sav. Yog li koj hais os, kuv twb nco tsis zoo lawm thiab os. Koj hais yog lawm. Kuv txhiaj koj txhais na, thib no na. Ua li mas. Pub saum roob tsua muaj ib tsob ntoo, tawg pab pem pwg, txi txiv nram pob tw. Tus yam ntxwv xws li kab txwm. Tsis kov mas pw tib tug ntsws ntsws. Kov mas sawv tsees xyam ntxig lees zoo li tus tog qwm. Txiv neej pom txiv neej ywm, poj niam pom poj niam qwm, yog dab tsi? Twb tsis niam yog li koj hais los poj cuag. Txiv neej pom txiv neej ywg, poj niam pom poj niam plhws los ho. Kuv nco tau tshaj li os. Kuv mas nco txhua yam li os niam poj cuag. Wb mus so tod. Sib ncaim tau 30 tawm xyoo no lawm, kuv xav nug koj ib qho dab tsi na. Ab poj cuag, ib sim phooj ywg, xav yeeb phooj ywg lom zem tag npaum li koj thiab kuv wb no, muaj dab tsi ces hais kiag xwb los mas tseem thov nug dab tsi na. Yog li kuv nug koj tias cas koj twb laus npaum no lawm koj pheej nqa rawv phom niag ntawd no, yog koj ua hauj lwm dab tsi na yawg Cuas? Os, niam poj cuag, txawm hais tias yus los laus so noj nyiaj laus lawm los yus yog ib tug qub tub rog na, yus yuav tsum nqa yus tej me cuab yeej cuab tam, tej me riam phom, tej me yaj phom mab tes nrog ncig os. tsam yus mus mus ntsib tej niag ntsug rog es yus thiaj tau tua na. Es yog li ntawd phau ntawv no koj sau dab tsi no Cuas? Phau ntawv no, phau ntawv no ces yog phau sau npas xis, tsam yus mus ntsib ntsug rog no, sib tua hnub twg, vas thij dab tsi, qhab thij dab tsi, hom yeeb ncuab twg, hmo twg, yus thiaj tau sau tseg cia hauv no ua dab neeg qhia tej xeeb ntxwv os. Li ntawd thiab. Li ntawd os. Ab, pog Cuag, muab xav los wb los twb laus li no lawm, twb txog lub caij xaj lub npas xis lawm. Kuv xav noog koj ib yam dab tsi koj puas kam? Muaj dab tsi noog tau mas Cuas. Koj tsis xav li cas pob? Tsis xav li cas. Pog Cuag, kuv xav noog koj hais tias ib sim neej, ib sim nkauj nraug puag thaum hluas hluas los txog thaum ua pog ua yawg no, es koj ntsib pes tsawg tus txiv neej lawm os? Dab tsi tej koj na Cuas? Tej ko lawv twb hais tias nyob tsis qhia neej tuag tsis qhia dab no. Koj mas. Pog Cuag, kuv tus xeeb ntxwv hais qhia kuv hais tias xab maim no yog tiam 21, ua neej kom qhib ua dab kom qhia, es thiaj tau ua dab neeg rau tej xeeb leej xeeb ntxwv khaws cia no na. Muaj li ntawd thiab, koj tus xeeb ntxwv hais ntawd rau koj na. Kuv tus xeeb ntxwv qhia kuv os. Ces tsis yog pus xoj laj, yog laj xoj pus lawm. Yog, tiam no ces tsis yog pus xoj laj ho laj xoj pus lawm pog Cuag. Qhia koj txhob chim na. Tsis qhia los las. Es ib sim nkauj nraug koj tau tsawg tus txiv neej lawm qhia rau kuv yom. Ces thaum hluas ces tau peb. Thaum hluas ces tau peb leeg. Thaum laus no ces ntau dua thaum hluas, thaum laus no ces tau 10, ces muab hais ces 13 os. Tau 13. Yog li ntawd koj qhia kuv yom. Tsis qhia li os, qhia no xwb os Cuas. Qhia mas kuv twb xav paub ne. Mas koj txhob chim lawm. Qhia kuv, thaum hluas ces tsawg zog ces muab tso tom qab yom. Piav thaum laus ua ntej seb tus ib tus ob yog leej twg yom. Ces kuv sau na, koj hais kuv sau os. Ces tus ib ces yog Tsuj Npoob, ces tus ob ces yog Tsuj Nyoob, tus peb ces yog Txawj Dees, ces tus plaub ces yog Txawj Pam Theeb, tus tsib ces yog Txawj Dauj, ces tus rau ces yog Txawj Chom, tus xya ces Txawj Nyam, tus yim ces yog tus yau yawg Nkaj Qaim ntawd kuv tsis nco qab lawm. Tus yau, koj hais tus yau yawg Nkaj Qaim yog tus yaim yawg Nkaj. Ho tus cuaj ces yog yawg Xaiv Maum. Tus 10 ces yog Ntxoov Nab. Tus 10 yog kuv. Niam, cas kuv tseem yog tus xaus thiab yom. Es yog li thaum hluas ne? Thaum hluas ces tus ib ces yog Sis Nab. Los. Tus ob ces tsis qhia. Tsis qhia? Ua cas ho tsis qhia? Tsam koj chim ne. Tus peb ces yog yawg Caiv Hno. Los. Yog kuv niag thaub xwb. Los. Pog Cuag, qhia mas tus ib ces yog Sis Nab os yom. Tus ob ces yog, koj tsis kam qhia yom. Tus ob ntawd mas tsis qhia los. Tus peb ces yog Caiv Hno, koj niag thaub yom. Qhia kiag mas tus ob yog leej twg? Qhia tsam koj chim ne. Kuv tsis chim li os, laus li no lawm kuv tsis chim li os. Yog li ntawd mas koj txhob chim tiag tiag lauj. Kuv tsis chim, qhia los las. Tus ob ntawd ces yog Yawg Nkias Mas. Yawg Nkias Mas xeem dab tsi? Xeem Vaj. Ces kuj yog kuv yawg. Tso tom lias. Tso tom no twb tias tsis khib tsis khib no ces tseem muab kuv ntaus thiab ne. Koj twb tias tsis khib tsis khib no ne, ntaus kuv dab tsi no? Tsis khib li cas no? Thaum ntawd koj muaj ob tug hluas nraug xwb na. Ces ib tug tseem yog kuv yawg thiab. Nws yog hluas txhob txwm los cas thaum ntawd cas peem xwb na. Es cas peem li cas? Thaum ntawd koj nyuam qhuav muaj ob tug hluas nraug xwb ne. Thaum ntawd kuv yawg tuag lawm, kuv pog los ua hluas nkauj nrog peb nyob es koj yawg tuaj tham kuv pog, koj yawg yuam kev los tom kuv txaj xwb na, twg kom neb ho zoo ib yam lawm. Kuv niam paub los cas, txawm yog li ntawd kuv thiaj tsis ua koj ntag. Muab xav los koj kuj yog ib tug neeg txawj xav lawm thiab Poj Cuag, rau qhov tias koj hlub kuv xwb koj tseem hlub kuv yawg thiab. Koj yeej txawj xav kawg lawm os, kuv tsis chim lawm. Txawm yog li ntawd kuv thiaj li tsis ua koj los mas, txhob chim mas. Koj twb yog tus xub pib thiab tus xaus lawm ne. Yog kawg los mas Poj Cuag, muab xav los koj yeej yog txawj xav kawg lawm os. Koj hlub kuv thiab koj tseem hlub kuv yawg thiab. Zoo siab lawm, kuv mus tsev lawm, pais tsev. Qhia koj cov kuv tso, koj twb dag kuv qhia kuv cov koj tas ne, koj mus tsis tau li. Los seb koj tau pes tsawg tus. Poj Cuag, kuv cov mas wb mus tsev, wb mus nqa phau ntawv loj no sau thiaj li ntim tag na. Ces pes tsawg tus diam ho phau ntawv loj loj lawm? Os, Poj Cuag, kuv cov mas coob heev na, phau ntawv luaj li no xwb mas sau tsis tag es wb mus tsev wb mus nqa phau ntawv loj loj tso. Coob npaum cas yuav nqa phau ntawv loj loj na? Es 99 diam ne. Tsov tom ntawd yuav ntaus luag tsis ceeb toom li. Poj Cuag, tau kuv hais koj tso, tau kuv hais koj tso na has. Txhob chim mas los, txawm li cas los koj twb yog tus xub xub pib thiab tus xaus tom qab tshaj plaws, yog thawj thawj tug thiab tus kawg nkaus na. Txhob chim na. Ua li los mas tsis chim rau koj. Wb mus saib hnub yom. Poj Cuag, kom saib seb lub hnub twb yuav poob qho lawm. Zoo ib yam li wb tiag. Xav kom lub hnub tsis txhob txawm poob qho xwb os Poj Cuag, cia wb nyob ntev ntev mus ib txhis xwb os. Cas yuav tu siab lauj yom, sim neej no. Tsaus ntuj ces wb mus tsev.